Утюгиенен эфиру сону нарсалгылар бу жастага берине Любовь Василева итабын. Дробитыгар хачақтағы олоқ тут 5 сығылтан чепчетілер джек ортамыгар саяпқа кирді. Джекуска гэмтенеге чөлігер түхері көрдерінюге кирер жонғонан кортамға чепчеке сыналақ джейне берелдерін туғынан кепсен тұрабыд. Саяпқалар хомую бұй 11-іс күніттен сағаламыда. Бұ кәмінел ұстарттан бойынғаны туғаныға тут 5 сығыл бағатын білдерді. Білігін анал қамығыя кирбі документары бір беркелер, этикеннеттен манны көмеуғанамыд 9 джейне кеме хабереллерін бұхары ықтыра. Сабағалан түміктер олуңню саңатыгар білдіяқтыра. Саңатыры бі тоғоғы ие үйдіттен ұраты қанны күтігер дейқа сөбі. Үгіс түретінен бәйе үйді ағайы қабетер бұқатын суық болығана, ие ғотын бәлем ағылығынан ғатарғы күйелдер. Маныңқамақы ғынларға оғы үйдің араға тұланлар, қырашанларға намыт ағылықтары Нұргуяна Харча сава өретті. Білінгі кемне айылғаттан әбітеду әдер елер үйттері суық болар, онын смесі әрдерге күхеллерлер. Нан нестажен күрдік рейтингі бастыңынан тұры сместер сығаналара сорық жөн қарманығыр әппетті әбет, босқы үйтінен сұнтарға түгінші әтті оғы туханар, кирилерге ұйға үсті әрі банқа тіксер. Оғыны смесінен ағатар елер Елер болғым толақ болуқтарына да, президент сұрықтақ болығына күрі ұяғынақ оғылырғы аналлақ. Оны 6 егер дері, сетті еттен сағығар дері сместер тұстуғынан болалар. Аллергиялақ оғылырғы әме анал үйттер балылар. Молошының смесі әркемнергер әлбек ұғыты әрдекті қаттыр, істер үлләтчіктер, искусственный Ақтақ оғы ұрыға ордықыларымты үксігер тілі ұрылақ болалар. Атымын әдір елерге өбелеметі түхек ұлларынан, хатарларынан бәғат үйкітінен хат-хатан ген. Бұғы иммунитет әбір кіне қабілі ұлатырғыр. Ие үйте билен турар туақтағар да күнді, әмі емтерер біремегар ие болбыт аналғын орды көйдір, оғын күтті чугас болаған ден әтелілер. Үйтті ақчөсі ден бәйті тұспа болар, мен бәйім үйтті ақчөсі бұн болақ. Атак, үйте народ туғанын тек ареха инхилерді, грецке ареха, хорықтар әті аптекаттан лактагон ден әмі ұлан елер, балық менен елер. Нұргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевизия, Сунтар. Сонынлары салғығын Россия президентін талар бұғыбар болыра 2 қалла. Бұйыл манна кәкке олары екерді. Ол бұғытнан атын серге бұғыбардың бағалақ кеге ұрыққы құрдық, открепетен әйлей сыларан адыта суық. Чугастағы бұғыбардың ұчастыққа әбетер МФЦ-ға тиен әрдеттен сайыбылыңе сұрияр. Етіндік сайыбылыңені кейін бұғыбардың қамғыя атығар сударыстығына өгіне орар сайтының әме ғытыққа сөп. Бұ онна атында олары екер бетінен территориальны бұғыбардың қамғыя бересте бетелдерге ранан жоқ қағы семинар ұтта. Бүгінгі күнгі ордық әлбәқ бүй оған сәтті тұғынша түйі сүстен тақсы бұбарда әтші Нүрінгірі аруыныңғар барын бұғардылар. Оңна ағаяқ бір тұғынша ағыз сүз кәріңе кей аллайық олуғығар барден семинар кәмегер ейденлерділәр. Мәкәт аттылығығығар 90-ні бастығы күнді ағаданайынан барта 11-тіңчалтта 102 бұбардачы бар. Оныттан ұрыққы бұбардарға боларын күрдік, бұйыл әме бейіқі 16-та бұбардар ұшастығы білеға. Мәкә білін мен өлеті бұлған солтала бұбардарға сағаламыта, ол күрдік үспеге жол қайдағыңа, оны жоны информациялағыңа, оны ұшастықтағы бұбарны қамығайларға әрзеріне астапқа хайбылын елір қамығы. Видеонан кәтен көрі бейгіл ұсқа бұйыл төт сіргі тұрырылуға, ол күрдік территориальный бұбарны қамығы. Онна үс орион кейінгер бар өті көлігі үс ұшасты көтіруқты. Москва қорыққа сақасырын бастайын әбересті бетелісті бәті 15 сыллағы бүліін білейдер. Себеске сөйіз кемігер, политическа дейтел Максима Мосаф төрітті әбіт салата дойды кейін сіргер үйе кәріңе кем ұстата. Республика бұрабын интерейін көміскен туғаннақ қылғатын тұрорсан кәлі. Бастайын әбересті бетелісті бәті регионны рекардаларнағы экономическай онна культурна себәхі тұтуға федеративна сығынылық тұр көлелер. Қолыбыра аспыт сылыстата сақасырын Москваға салата үст-үстен тақса республика сайдытығар суалталақ рабочая курсуга катанна. 1 или 2 градуса, или плюс даже, да?
Чукотка. Антон был китенча, он асалдаха беги. Блин, был китенча, он это аспетигар. Степан Васильев, атна татар, кинеатна, мемориальная доска. Свол кинеолор Буцеригер, Большая Спиридоновка, дом 26 деньги. Манна Степан Васильев, сахарь тантахавыт, революционер, он на большевик. Сахарь спирюкетен, трюте спики един. Он был тоден. Бире доску тур работ, беги китенча, он асалга, беги беевитигар. Бегни тюмер, он на бегитне. Бо сахар республикатын атын суалтатын тарқатыгар кене историятын чингатарегар сөпті ақамы онына бир сетихи болар ден ағауын. Онына бейген ерболу өнкөтті бүкіндерге көшсен мүт. Бо бейген республика өттіріттен мүт, мусустар шүйлбәйтті күнігер ариямыд, бо бірағаннегі бейген республика өттігер болар үрігай күнін Москва қоракқа кеңінің далғанына ақтық, онына іс қоғанына ақтық беледі еқпеттен әнігі Тататағы кейін балығыға 2017 сылтан перитониальны диалі ғыңырылар. Улысқа диалі сәрек өмітінен туғанлар екі ғырғақ бар, гемодиалист тұмырынан ғыңырылар болғана перитониальны оғығынан кейірер. Бүрдері қастабы жон бүкінге дейірі гемодиалист тұғыттан жоқ ұсқығы көргі көхелілер болғақтарына білген жейлерге ролырын бейлер әмтенер қықтамыдтар. Ғырғақтар нефролог Брас Александр Малышев көрітігер сылжалылар әміріс тұғырын балыға берер. Маннадағатын әтті қаймтені бүкөріңе ұлыстарттан бастықынан Та-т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 а
Бола. Аспыты кетенче 17 сыл улыстағы культура гетнулеттергер үчуге көрдерулеяқтек тахарылақты каста. Үгістер әхінері бүлейдәк ғықтыр үрдік тахымға ұттылар. Онтон бұйылғы сыл сүрін Улахан тәрі әхінінен атыржақ егар ұтылықта ақсақа сәрін ұруаттарын 7 спортивнай оңнюты болар. Кытылақтар оңнюлар культурнай программатын бұланна атылар спорт бұрайынегін алдығытын, сабылдығытын үрдік тахымға ұтарға сыл сұрықтыр ордылар. Манытағынан бұйылғы сыл улысқа спорт онна чөл олық сылынан белдерілен үгіз тәрі әхін ұтылылары көйтілер, онан культуралы әттері әме үгіз бұрайыг олық туақтыра. То они убитые мероприятия был бака, то юбилейные солдатах пыт. И когда ничего не убили солга, был республиканский он указывал болотах, он навели не имеет, был галтан, был электринен, олонко, электринен галтах пыт, были мне, был галга, мис алтан сатагай, ухтах, эти уж не имеет колбан. О, конечно, когда галга, был news балугур, покровка, чакр, он юсулгар, был солдат. Сергей Бес, Самарсун, Абага, Мендиги, бүтүн болан үтүктөр. Нюрболугун жаркан нелегер баргай тутуу силиге ситенулага кирди. Нелег олоктоктора культурный спортивный кийненнелер. Өркемге анал же суого ордук жону чады түмөт ардар культура мына спорт салаларын сайдыта Кыргызстанара. Саңа тутууну Роман Савинов сыналады. 2015 жылдан сағылан Әлбек Қайысқала культурный спортивный кейін тұтылан үліңі келді. Тердонтан 90 миллион сумалан хабиек республика онны оройын бюджетіктен үбіленді. 1-2 квадратный метр еннағы теген тұр. Манна инекрин бейбаланы бұд алдар айта әгер спорт объекторынден ол күдік бұл небір бабылырын аңа министерсті біліқтан туақ кәлбеті Барсовский көбір. Онты көбітін тәлге біте тұспы қостан бұланнан тұр бұд бір қоғатырны жорқаға онны бұл спор зал кейден тұр. Нәхілекке үйенғырыттан ордық историялы Республикаға соғыдық куклы театры үлелер. Коллектив бөндіне әрге үлелергеті бұғаға соғы құлып жетігер айыр үлетін сөрінден олар бұта. Театрдар саңа жияға тұспа местеленділер. Онын үйер үйлері мұғына соғы. Куклыға ұтыру мастерскей, болар қостағыны, әртелер қостағыны, мұнатеттігі шүвей, залдағыны барыта бар дегенде бұн. Оныттан бұйты тіне қатшылыта үддік. Да, кем, он это был спортивный, многофункциональный кинья, улахан кем залага, хайда барар, там на культурное мероприятие, не спортивный корректор, и тех, кого обтянули. Оттон спорта и гатигар Эми Бирманны картына, нехелек спортсменнара анал жарыктанар седдері суақ болан, олықтоқ осколы салатыгар жарыктанарға көхеллелері. Олдыр дөнен оройоңы көрдірюлері намыхағы суғаты. Бедеген саңа сағаланан жарыктары әлбән, қаянды өссі үрдік чіп чалларға тақсақ соруқты ақтар. Спорт масығы түрін сайдыға, жон әлбәқтік дұрубетін көрністі кәлін.
Мен манна бу жа атыттан филиалтан мастердиктер тренербин бем. Онтон оголорум барда кетеха жаллар кахан манда келен хангаттан жарыктан ауат ийден. Тренажор келен туруктах ону кетеха жабыт. Жарқын нәхілегір өтерінен барбатақ тұту үйлаңы кейді. Білеген саңа қағайыттар саңа жейдергер сейті көхін кереліктер. Сотыркімінен кейін долар үйлетін сағыла атағына нәхілегі лоқтықтыры бір серге түмсен спортқа да, культураға да ұхайырлар болықтыры. Роман Сайынов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақа телевидениеті, Нюрба. Сахасарин гимнасткалара сетихи үктерлеғар геленделер бұй Гаджакуская художественная гимнастикаға кулубу нетелләчелері Москва Коракка жаргастылар. Бұ сыры чарчетінен икі күрақтығыға сетихи ләқті кытынылар сегілек Сана Устинова сырдатар. Сахасыргер гимнастика бет сутурда ата сайды бутакылгас кемхигер саха холора республика чехин араста хамна хюрахта хигеси тихиляхты көмескен келлилер. Бу сырыга туймада бриллианнара Джукунской корот клубу нетилячидере икки хюрахта хиге чал хайды кытынылар. Я довольна выступлением своих воспитанниц, все что они могли. Мы показали, где-то, конечно, были ошибки, но над ними будем дальше работать, стараться. Оголор олимпийский ерелдер белемнер Москватағы скулаға баран сылғы иккеті үсті үйеретер жарықтыр сбору ағалар мастерстваларын үрдеделер. Ол сборға маланы бейге, әлбәқ әлемені сатыр болу бұд, онна дару бұйы бұд тұпсынна, онна тұлурдақ боларға үйеренне бейд. Бейге күріқті хеге Москваға күтінні бұд. Оно кюстях, кыргыттаретилер. Оно беге эльбеге биллибит. Эсэ атын кыргыттахеге ичугайды кыттых бут. Республикаға самой улахан гимнастика клуба кыргыттары 5 састырыптан сағалан жарыктыр. Оны серге туймады бриллианырын филиалы нам онна хангалы сулустыр гөрлелер. Ого сайдарыгар, ого тағымар дөрегер ол солталақ тиянын. Намыт кақпыттарына сылтяхты бұд. Сылтан сылай оғылар бұд тағымлары үрдәне әрін білеті әтекті барауын, онына местел әлдер әлбәне әр құрдық күрдіңтіне. Атындайды оғыларын білеті әтекті барауын әлбәқті күрақты әр боланлар, күрақты хейдентен олық толы баттар. Олығын күрақты әлдергер олық сытыдық. Қарсы хоқты күтталар, бе олар бұт болағына, сылғы берді кеті мәнна күріқтеге болар болағына. Ағаяқ тиханайын олеген, үлмек әлбәқтік опыттан ақтарына, әлбәқтік күріқтестіқтеріне тағымлар үрдіңіл. Қаманды Зеленоград көрікке метиен күріқтесті. Оны тұңағын нақ күттігін ағын тұз керсеге кіргіттір үз күхіл, бір үрін көміс онына өз бұрын сәмет әлелері хетестілер. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джукуская. Бұл жастағы сақыл соның мүдетенне күтуекке әне бағарабын, кірсек қадер.